Ang tak mano phai kono. 10 ta phari mas 12 ta kono tang rikhi kala no bo. Call se khaima nai. Oh my, switch off rok si. Wah. Switch on khai khe call se khaima nai na. Oh, sobai ke bola. Tam sile khasa. Ang no sai de ba, a mangri rok phaijak se nogo, kosto kosto ma khaisi. Belai da lerjak khe phaimani. Lerma to ler khe, tei tam khaisinai se, hindi ang bab khaisani, nogo habo nang hari. Tam sile khe, tei bwskang. Komono yagra sani omo. Nwng lar thangkha hani mwtai kwtang hai thong thong bajai. Oh no! Kok kok sai khe. Kok sinjak sai bujikha. Ang khe kobo da. Hinja kha. Komono. Ore ang nogo bor thang gini tang. Phari habai. Borok kwrwi sani habai tu. Phari habai. Juta khulumani phari. Phari habai. Phari. Masuk. Aswk kormo hai, 13 taka. To hai te kisa. Nungni tala si. Tongoni jang kisa bai thang bai yang. Tam khaya ba, ang khe sasing bai se diba borok rok khe. Kuni le tamo sarsa se. Tongo tong khe. Dati phari ako. Dakhon tam khen do. Baba, nogo de ang nogo habliya nokhorwi paijak. Ani rang bag rohor paigwi re pogwi kwlangkha. Tam khwnaya de, baba. Baba. Aswk kheto mai kwbangma, yakul khorok tam khorok bwrwi samani bahai khoroksa phano phaiya bo. Mo buphuru ba khaka, buphuru ba tisaka, bahai khoroksa phano phaiya bo. Tabuk kokno twini nogo salai kha hinkhe mas ma walai jawano. Chinta se wngsu ang, uff. O yakulokno sangma bo pho phaibaiya. Tabuk nogo thangwi bo niji niji songjago di. Tei siyokliya ang khai. Dogano thangwi doctor rok nahari phaidi, mui kwthwng bo kwrwi hinkhe ba. Thamiya, dogani rang twlangni. Thamiya. Tam thamiya. Ang dol phaijak nogo. Nini dol phaikhe tamo kha ba? Tong thung bo nang nai da dogan thangwi. Thamiya ba khnai ra. Tok tamno saima ma do. Se tongwi de mano. Kok bo thasi bon khnama kwrwi. Tam chwrai mo kok khnama kwrwi. Se tongbai hinkhe. Thukjang na khe suba norok bai. Bo phano kok bo khnaliya, o chwrai kok thai sai bo khnaliya. Tao niji niji thangtai. O baba, yang phaikha. Tamo? Yang phai no. Thangya male dagi nai tong kwa kasi. Tamo. Asukla. Sapsla bo. Bolta. Tamo dol, abo da nini dol. Bwrwi da nini dol. Sabo bo, tonri jana nogo. Twi si phai hwnkhe tak bai khe ringya ba. Tonwi de, buini aro se khna mani tak tam nijini kwpalo ba khupai khe ba. Tonwi de ang saimaya. Tonwi ri nono hai khe phwrwng chwng, tabuk bui khna khe buino phe ta wngnai, lama gini gini bui khna bai yang khe nok bo gana gana. Kok thai sa khe se buino khnaio. Ta masa lachimung phunukha bo bohano tonwi ridi. Thapra dori nai kha. Kok bo khnaya. Moti rokno bai kha bai tongmani jago bwsa masa tongmani pal se khaliya. Uff. Chinta swng sio. Tamo. Are, kunung ya bo. Amo han nung to bo. Kutung ma khorang rok khna bo. Kutung ya ba kisa kata, tawana kata. Kun rok ni kla bo. Ya. Amo kutung ma rok ni bwkharok ta tei tei bisika. Ni nok ni wansuk tong ta. Ri rok change khaina. Wngkha yang tongo, ri khai ang nai kisa thani de, ri change khai. Ang kisa. O chwrai ba tuition thangma hwnwi thangma ba bwrwi se twi phaikha bwle. Tukhu tukha ta, abo nono phiyokna se phaio. Tamni ano phiyokna nangsa? Ang tam tabuk yakung yak maya da wngkha. Haiya, uko nwng nok kwrwi phuru khe twi rok khokdrop manwi rok khok hodrop rok wngya diba? Chajakya ang. Boni kheno hai wngkha. Ang khe chajagwi se tongkha. Nwng khe tamno nugwi chajak kha sa? Nwng sajwlani boyos bwswk wngkha tabuk? Tubui se phaikha hwnkhe tamo khlai sinai ba tabuk? Ma tubui phaikhe tamo kha ba tonwi rini ta? Toniya, toniya. Abo hukta lachima sisa wnglai. Abo bui nukhe salai ang teibo. Nwng no lai rw no sajwlano. Nukha, nwng nini bagwi hai wngo. Kok thaisa bo khwnaliya, lam thaisa bo khwnaliya, phwrwngma bo rwngliya, rwngmari kwrwi kha tabuk khe bwrwi se twi hai se o. Lachima se wng suka. Nwng khe phwrwngya. Nok gana gini borok rok bai poino kok sana lai suka, ang nongkhorno poino lama kwrwi kha. Ang nogo kwrwi sani nwng se phwrwngna nango, na sajwlano. Tamo ang buma hwnwi ba ang mang phwrwngna bo, nwng khe buphaya de bo. Ang le nogo tongya saimaya, buphuru jan. Tamo nwng nogo phaya hai da? Norok bai nogo bo jala, office o bo jala. He, wngkha thaise thai thai mamui songwi thani, horo kani da. Nangma kok sakhe jala wngkha ta na, o nijini bwsano phwrwngna le hwnya, bihik bai se walainai bo. Walaiya thani ako songwi gra thani ulo salayan. Kaham hamya. Nwng bo haino, haino joli jang mang tong. Oi, ang yang gandi nogo se mamung songna nai tongo. Mamung songwi tong? Mamung songwi tongo, aswk phaidi. Ang samung nangwi phaima se kaisa, ego, nok kotor phaidi kok salaiano. Tamo jani uanama sinja kok sai tong phaikha o chwrai ba. Omo rokno yang side o se kwlangwi ma thangbai sina. Phadi aswk phaikhe di. Kisa kok rok salai khe rwno ta. Tamo manai bukti kok ba aswk hinma sinja. Tamo bahai sadi. Ayang mamwi rok songjaknai kholobwi kapjakya. Bagina jigri salasa. Bo ba miya bini dol bai se tuition o thang bwlasa, bini dol naro thwi phaina hinwi sao. A chwraino bahai khe nwng le naikolya wi ri rohorkha hwno. Aswk bo chwrai hwna boya le sikli sogwi thangkha. Sab bo dolni thani ri rohorba bono. Sab bai ba, sab bai thang. Tamo wngkha ba tabuk? O nwng sai se maya kho, tamo wngkha hwnwi swngwi se tong kho. Sadi ta kong, tamo wngkha, nwng sai khe se ang bo khwnanani bwle. Kharwi thangkha hwnbwla chwrai, ayango sabaijani ang khwna horo ta ani dol phone khlai sa horo, abagwi ang khwnakha. Omo ang bo buphuru hai rw wngwi tong, aswk bupha kwrwi kosto khe porwngmani, oro bo ang kisa phano hai wngna hwnwi uansukya bwle. Norok khe hai hwnwi uansuknai, tabuk chwrai rokno nwng ta hwnwi uansuk. Jotono tabuk mobile ni jug wngwi thangbai diba, jotono kisa misa pora lekha sijak, porijak, sai mano. Akong, ang bo samung mang se tangwi tongo khe bono buphuru khel khai tong manani, school o porina hwnkhe ba porina hwnwi tongo ang bo. Call khainai le hwnkhe tabuk. Ang call khlai paijak, oro phaina swkang call khai phaijak. Switch off mang, lagra switch off mang khanao. Switch khuluk ya kho. Oh, ma, wana ma sija boro jani ba thangwi tongkha. Bon dol bai thana hwnwi samani ano de sawi kwlangkha. Bon dol bai thanani hwnwi ya. Ang wansugwi tongo bini dol bai thangkana hwnwi. Wana ma singcha ya diba, abo bagwi no. Miya tuition o thangmani tei tholiya na ta, thangkha ta, direct contact khai thanglaikha ta borok. Tabuk tam khainai se mwnai. Tabuk tam khainai tongsa ma thanglainai ta, eko koyekni bisingo no ma nailainai ta. Nini sahori naisidi hinkhe mwnai kisa. Da kon. Da kon hinkhe ang koyekni bisingo no ko sahori rwo nono thanglaiya ta. Do tabuk ani samung tongo ang mas ma thangrwnai. Oh, wana suko bwrwi mano le. Bupha kwrwi aswk kosto khe pori di hwnwi school o buino nogo samung kha khai. Rohorjak male ano se hai khlai kwlang sio. Wana suka. Oh, mui mai songna muchungliya, mai mui chana muchungliya, wana mani. Hari, oro no malaikha. Tam norok siya khe bo chwrai rokno tamo joto thik khe naikolna nangnai era bwrwi bwsa rokno. O dara. Oi dara. O sabo. O iko. Nong nogo borok kwtal phaimani bini guardian. Naina hwnwi phaio ta bong chwraino. O. O, haja. Khe borok nok sini ano phone ring kha ang phaikha ta. Acha, acha. Kisa kok lam salai ta. O, da kho, khe hindi ta nogo. Nogo hapdi hinkhe. Phare, phare. Nok bisingo phaibidi. Phai de. Phare. O, aswk lai yang phare. Aswk lai yang, aswk lai. Hwnkhe aswk lai tong lai gra do, aswk jang nai rok nai gra na ta. O chair rok paijak ya kho, oro no aswk lai sinai ta. Kunu wng lang na ble, ha o no aswk lai sin ta. Ha o no sabo. Dara basi khe. Kunu wngya, kunu wngya. O, aro mami rok songwi tong khna ta, tei kaisa nogo. Aswk lai ta oro. Nong hoda ka basi nogo. Do hakhe ang nai phaigra. Hade khe tola aswk lai sin ta. Aswk lai, hade bai aswk lai. Borok bo aswk lai sin ta. Aswk lai ang bo tamo. O paran borok ba. Biyang aswk suri, biyang aswk sur. Tam bwrwi mano phaimani ma kha mukhung nukya, tam biyang thangkha. Ma khatang suka mane balokmani. Ye thai tong khe sito. Biyang thanai, nogo ba tongna ta. Phaiya nogo. Motamoti muhaswk khai tongna he da. Khwna khe di dol, khwna di bai. O dara khe master chakri khai tongo, norok saja man maya ang borok kwrwi sana ang saisiban nai kisa. Dara khe to ekdom borok kaham no. Do. Khe dara khe ekdom borok first class se. Tang khe o basai se kisa bisi kok peteng peteng sao ta, kisa thamchi kutung ta. Norok mane abo hai rok no phano phano khata twi ta, kwchang kwchang salai no phai khe hai da. Yang bai se tong. Chwrai rok jehetu phai khe ba kaham hamya to ma salai nai he da. Ei, biyang nwng oro de. Yang phaigra de. Sabdam phaiba. O, yang borok phaible bwrwi ma song yang ni. Phaikhe phaikhe da, jan jan bwsa bwrwi ni twlang thangbai to, tini twlang thangdo. Wngkha nung aswk khana nang sothon ta sari. O, mwnai da. Bwrwi aswk. Ba, nang khe tamsa kuchung ma osla. Ang haino, aram nangjak aro. Hari ta base pal khe hao no asugwi salai no joto no pal. Eh, mwnai ang oro no kaham. Tam dara chwrai rok no lo nukya be thangma khe. O nogo no bole, e borok wngkha do kisa ni hwngra di. O baba! A bwrwi mano tei haila. Hindi. Swkang hindi kunu ye tam naisana tongma. Kadi. Ora phaida ke. Ora achuk naro. Asri. Ma, ma, asri. Nwng ba ano nini dolni nogo se thwi phainai hinwi sai kwlang bwle, nwng oro da hai wngwi phai? Ha? O chwrai rok bo, bo bokhono birman phnangna ma. Haiya, tongmani, abo hai kok ta sakodi. Nangmani bagwi phaikhe ba, kok salainani. Khe chwng nangma kok salaisini dara, he da se. Sadi. Khe yang khe to, ko bwrwini buma, bo khe bini mama. Oh. Hwnkha hwnkhe bini hwnkhe bwsai kwrwi. Oh. Hwnkhe abono hwnkhe tabuk norok kaham hamya salai sidi, ang bai ko nok phunugwi rwphaikha, nokno malai rwphaikha. Norok se tamo hwn dara khe tabuk. Ang khe to chwraino chana chajak khe. O ang nongni se tam bahai hwnsido ang saimaya. Tei tam chajak suju. Twlang thangbai jani bwsano jani nogo. Uff, nong bo haino aswk ta lai di. Hai le basai. Joto ma businai ta he da dara. Thani kuai rok da tong suna hagani hingke? Kuai rok le nanglakha, salbo thangkha ba koklam panda rok painwi kwchang kwchang thanglai si ta. Ah, hai da dara kuai khe nanglakha no. Ta hwnkhe borok bo than nango. Hwnkhe tabuk jeta sajaknai kok khe nangmani kok salai sidi, bwrwini guardian bo phaijak ba. Chwrai bai chwrai to kha phurwi phaikhe no. Aboni bisingtwi no tabuk norok bo hai khe uansuk lai tong. Chada chajak, chajak ya. Chajak khe ba kai pai di, ang khe hwno kai pai lai di, chwrai bai chwrai kha phurlai khe ang khe ba. Tabuk rogo borok kai hinwi sai tong kho. Jani bwsano twlang khe twlangma chajak. O, nwng bo haino tongro la. Ang khe to chajak khano chamajwk no hinsinai. Bujba swnglai di ta, he da. Ang khe to chajak khano. Phaima bo sal thangkha ba. Norok bo thana kudi laijak khe. Sal to thangkhano. Ulo rogo phano salai sino norok bo lerjak bo hwnkhe ba. Teisa kaham khe salai no chwrai rokno to rohorliya. Hor bo wngkha ba norok bo kudi laijak. Hwnkhe baisong le tamo uansugwi phailai. Mane ang sanai mankhe mo hai mane chwrai rokno twlang naijak na twlang ya obo hai bo hai khe uansuklai tongkha mani ta. Aha, bathakhe de chwrai rokno hwnkhe phaikha ba tei tei haino rohor sinai. Tong si tong ta chwrai ba. Phaikhe hai phano guardian ba mane kok thaisa kaisa phano uansukma rok tongo na tala twlang no twlang ya ya borok swngna nangya de ba. Oh, abo to. Ang khe rohorliya hinwi tongkha ta. Do norok je samani obo no wng si tong ta. Aw, do hwnkhe salbo thangkha. Hwnkhe ba. Da ko. Tiro tiro abo wng sing ta. Rohorliya ko hwnkhe, da ko. Kwrwng phai salai ta do. Aw. Acha. Hwnkhe basai chwng bachalai sino. Nwng bo tamo jani aswk kok sataliya tini. Bo khe hai mano. Haino kok sakrak se, sin ba se. Acha, hwnkhe. Hwnkhe thangna do dara, basai. Wngkha omo. Hey guys, jotono lamsogo chini channel o, o channel ni bumung wngkha Tripura Boys Channel. Hwnkhe chwng o channel o kaisa short film shoot khaikha tini. Hope khaio norok jotono naithokjago hwnwi, hwnkhe mo wngkha chini puila part. Teibo part phai tongo, hwnkhe norok naina bagwi o channel no subscribe khaidi, like khaidi tei share khaidi. Hambai. Nino chajak kha norok kisa nai nai kisa abo khaidi ta. Comment rok khaidi. Comment rok khaidi tolao. Hwnkhe tei O part o ang buphang mani kisa comment khlai di, buphano buktwi hengjak kha norok.